Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini kita akan belajar operasi hitung bilangan bulat ya. Kemarin kita sudah menggunakan garis bilangan. Jadi garis bilangan itu hanya bisa dilakukan untuk bilangan yang nilainya kecil. Nah, hari ini kita akan belajar menghitung bilangan yang nilainya besar dan itu tidak dapat dilakukan dengan garis bilangan. Ya, jadi hari ini kita akan belajar itu ya. Jadi menghitung tanpa garis bilangan. Oke, bagaimana caranya? Nah, caranya kita beri perumpamaan dulu. Seperti ini. Perumpamaan, diperhatikan ya. Jadi kita anggap negatif itu adalah hutang. Ya, negatif itu kita anggap hutang. Positif itu kita anggap dibayarkan. Jadi negatif itu hutang, negatif dibayarkan. Oke, kita coba kasih contoh. Contohnya ya. Ini ada contohnya. Oke, kita coba. Nomor 1 kita lihat di sini. Oke. Negatif 9 ditambah 4. Ya, nih. Berarti negatif kita anggap tadi apa? Hutang, positif kita anggap dibayarkan. Coba, hutang 9 dibayar 4. Hutang 9 dibayar 4. Kira-kira masih ada hutang nggak? Ya masih. Hutangmu 9 dibayar 4, jadi hutangnya tinggal berapa? Hutang 9 dibayar 4, jadi hutangmu 9 kurangi 4, berarti hutangmu masih 5. Jadi sebenarnya negatif 5, hutang 5, masihnya hutang 5, gitu ya. Yang kedua, negatif 15 dikurangi 5. Jadi kita umpamakan negatif adalah hutang, berarti hutang 15, hutang lagi 5. Berarti hutangmu 20, gitu. Hutang 15, hutang lagi 5, berarti hutang 20. Oke, sekarang yang nomor 3. 5 ditambah negatif 10. Ingat, kalau ada dua tanda ini yang berdekatan kita buat satu tanda. Kalau positif bertemu dengan negatif jadinya negatif. Berarti 5 dikurangi 10. Perhatikan. Kalau 5 dikurangi 10, perhatikan ya. Kalau 5 dikurangi dengan angka besar, itu hasilnya adalah negatif. Berarti 10 dikurangi 5. Hasilnya adalah 5. Tetapi angkanya negatif karena dikurangi lebih besar. Oke, paham ya? Sekarang nomor 4. 25 dikurangi negatif 7. Berarti 25. Berarti negatif ada dua tanda. Dijadikan satu ya. Negatif bertemu dengan negatif hasilnya adalah positif. Berarti 25 ditambah 7. Berapa kira-kira? 32. Oke. Yang terakhir, negatif 42 ditambah negatif 8. Ingat, ada dua tanda, berarti ini jadikan satu. Positif bertemu negatif hasilnya negatif. Negatif 42, negatif 8. Ya, berarti hutang 42, hutang lagi 8. Hutangmu berapa berarti? Hutang 50. Oke, itu tadi pembelajaran kita tanpa garis bilangan ya. Semoga paham. Sekian dari saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.